Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi. Sekarang kita berada di lokasi teman-teman ya. Ini untung ada jembatan ini teman-teman, untuk tempat persinggahan. Karena di sini kebetulan kita sampai di lokasi hujan. Kita bermain dengan kawan sehobi kita ini. Nah, ini dia semua. Oke, hujan. Pasukan sudah berbunyi semua teman-teman. Ini dia para pasukan kita ya. Kita cari tempat persinggahan dulu. Acok dia tahu Kalimantan nanti. Nah, ini nih senior kita. Ini dia senior kita teman-teman. Ini cuaca seperti ini. Oke lah ya. Nanti cuaca bagus, air hujan pun reda, baru kita lanjut melaman. Oke. Ini dia pasukan kita. Ikuti terus teman-teman. Sampai jumpa di lokasi. Oke teman-teman. Kita sudah tiba di lokasi ya. Nah, cuaca masih seperti ini teman-teman ya. Kita tadi berpisah oleh teman-teman kita, masing-masing cari lamang ya. Karena kita harus buru-buru karena ini cuaca sangat tidak mendukung teman-teman ya. Oke, langsung saja kita cari laman dan turunkan pikat kita si Marok.
Oke teman-teman, kita sudah keluar dari lokasi ya, karena cuaca sudah tidak memungkinkan lagi untuk memikat hari ini. Tinggal teman kita tunggu, belum keluar dari lokasi teman-teman. Nah ini dia, baru saja dia keluar, baru saja kita sebut namanya, akhirnya dia keluar juga ya. Oke teman-teman, hari ini kita zone, mungkin hari-hari lain kita bisa poin lagi ya. Oke lah teman-teman. Ada? Ada kopi. Mana? Poin. Poin 1. Coba. Foto dulu. Jelek burungnya. Hah? Hitam baru basah-basah. Apa ini burungnya? Jelek pun tidak apa-apa, yang penting poin hari ini. Nyamuknya poinnya. Kok dengan ini, tapi mengamuk ini. Terbang kalinya kusil apa? Mungkin Karena cuaca tidak memungkinkan hari ini untuk memikat lagi teman-teman, jadi kita putuskan untuk pulang. Kenapa burung begini? Nah, ini dia. Kan dia basah. Baru sudah hujan. Coba pembulannya. Ini teman-teman ya. Tuai. Makuku-kukui. Terbang ke sana. Langsung ke Jepang. Buruk mukanya. Oh, lagi ngurak. Mungkin kita akan rilis ini teman-teman ya. Dia lagi ngurak ya. Nah ini, dia lagi lulu anak ini. Melorot ya? Iya, mungkin kita akan rilisnya nanti. Oke lah teman-teman ya, karena BR seperti itu kurang memuaskan hari ini. BR seperti itu. Mana anggota satu? Belum keluar. Masih nampak lantak 2. Oke lah teman-teman, kita lanjut perjalanan kita untuk pulang hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi. Terima kasih.